ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb put on តើ put on មានអត្ថន័យនឹងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច put on គេឲ្យនិយមន័យថា to wear មានន័យថាស្លៀកពាក់យើងអាចពាក់ស្បែកជើងពាក់ខោអាវពាក់សំពត់ឬក៏វាអាចមានន័យថាយើងផាត់ម្សៅមុខអូខេតើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ទី1 Put on your shoes Put on មានន័យថាពាក់ your shoes មានន័យថាស្បែកជើង Put on your shoes Put on your clothes Put on មានន័យថាពាក់ your clothes មានន័យថាសម្លៀកបំពាក់ Put on your clothes Put on your makeup Put on your makeup មានន័យថាយើងលាបម្សៅឬក៏ផាត់ម៉ាក់គីយេលើមុខ Put on your makeup How long is it going to take you to put on your socks How long is it going to take you មានន័យថាតើអ្នកឯងនឹងចំណាយពេលប៉ុន្មានម៉ោងទៀត To put on your socks To put on your socks មានន័យថាគ្រាន់តែពាក់ស្រោមជើងប៉ុណ្ណឹងHow long is it going to take you to put on your socks? Do you know how to put on your shoes? Do you know how មានន័យថាតើអ្នកដឹងពីរបៀប put on your shoes មានន័យថាពាក់ស្បែកជើង Do you know how to put on your shoes? Let me show you how I put on my shoes. Let me show you មានន័យថាឲ្យខ្ញុំបង្ហាញអ្នក how I put on my shoes. How I put on my shoes មានន័យថារបៀបដែលខ្ញុំពាក់ស្បែកជើង Let me show you how I put on my shoes. I can't put on socks by myself. Mommy, could you help me? I មានន័យថាខ្ញុំ can't ចេញមកពីពាក្យ cannot មានន័យថាមិនអាច put on socks មានន័យថាពាក់ស្រោមជើង by myself មានន័យថាដោយខ្លួនឯង Mommy មានន័យថាម៉ាក់ Could you help me ជួយខ្ញុំបានដែរឬទេ I can't put on socks by myself. Mommy, could you help me? I love watching my mom putting on makeup. I មានន័យថាខ្ញុំ love watching មានន័យថាចូលចិត្តមើល My mom មានន័យថាម៉ាក់របស់ខ្ញុំ putting on makeup មានន័យថាតុបតែងមុខផាត់ម្សៅឬក៏លាបក្រែមអញ្ចឹង I love watching my mom putting on makeup. Put on your shoes. Put on your clothes. Put on your makeup. How long is it going to take you to put on your socks? Do you know how to put on your shoes? Let me show you how I put on my shoes. I can't put on socks by myself. Mommy, could you help me? I love watching my mom putting on makeup.មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំ
នាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជំរាបលាបាយ